Yes, ya Muḥend. Qɛed kan iman-im ɣef ṣṣawḍ, di leɛnaya-m, ha? Akken, voilà. Bon, Zina, akken imi hwa tt-id-nawi s taṛumit, s teqbaylit, Kulci ixeyyeḍ. Kulci ixeyyeḍ. Ça commence déjà, hein. Nekkini yessetma sawit-iyi-d, nnant-iyi-d a Zina. Neḥẓer nekkenti ur nessin ara taṛumit. Safi hḍan-aɣ-d kan s teqbaylit. Ça fait que déjà tu, ah ouais. Bon, écoute, ad am-d-iniɣ azul fell-am, i tedwilt-agi. Ad am-d-iniɣ ṣṣeḥ, aṭas i wasmi d-heddren fell-am, mais nekkini, amek ad am-d-iniɣ, j'ai eu du mal à te définir. C'est qui Zina Zine? Aya. Bon, Zina Zine, d tameṭṭut am tyawin akk tiqbayliyin déjà. Bon, oui. Mbeɛd kecmeɣ-d les réseaux sociaux-agi, qbel ad kecmeɣ ad ttmuqquleɣ aṭas. Acu tameṭṭut taqbaylit, acu d-txeddem di les réseaux? La tga d yessewwayen, la tga d yettxiḍin, la tga d yettɣennin, la tga d, mbeɛd ufiɣ-d ulac akk tigad ay yesseḍsayen. Tesɛiḍ lḥeqq, exact. Ur d-ufiɣ akk tigad ixeddmen akka des imitations, des petits sketchs, lḥaǧa akka yeskecmen akka la joie, lferḥ, taḍsa, tixxamen, xaṭer nekk mi xeddmeɣ akka TikTok, remarqueɣ aṭas belli iɣaci bɣan ad ḍsen. Ixuṣṣ-iten ccɣel-agi. Xaṭer mačči ayen nniḍen i kulli yeshel, mais mačči kan ad tseḍseḍ abaḍ, iwɛer. Surtout tameṭṭut taqbaylit, parce que généralement ɣur tiqbayliyin, ccɣel akken d leḥya, lḥecmani, kulliya. Mais kemmini, amek i m-d-usan ahan tikti-agi, wakken ssineɣ aya tura barakat? À la base, nekkini, asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, xedmeɣ ciṭaḥ n théâtre. Ah, voilà. Xedmeɣ ciṭaḥ n théâtre, ttekkaɣ aṭas di la chorale, daɣen xedmeɣ les scouts, lkeccafa. Di tmurt? Di tmurt, di tmurt. Mbeɛd, mi lliɣ daɣen di tmurt, xedmeɣ aṭas les castings. Mačči aṭas, aṭas, mais cwiya. Ma sɛiɣ akka, yella un casting n le film, neɣ la série Leqbayel, neɣ ad ruḥeɣ ad xedmeɣ. Mais jamais wwiɣ-d amkan-iw. D'ailleurs, yiwet tikkelt nekkini akked urgaz-iw i nruḥ à la Maison de la Culture Mulud Mɛemmri. Oui. Cfiɣ ara kan d acu la série-nni d-xedmen imir-nni, mi newweḍ dinna, qbel akk ad kecmeɣ akka, ad xedmeɣ akka un passage, neɣ je sais pas amek, nnan-iyi-d wi kem-id-iceggɛen. Akka? Nniɣ-as, weḥd-i i d-ruḥeɣ, ur yi-d-iceggeɛ ula d yiwen. Dɣa seg imir-nni, mbeɛd, ccɣel akken i, a Zina, ur uminen ara belli kan han ad d-truḥ akka tmeṭṭut weḥd-s, ad tqabel, ad d-nini, wid i iqedcen i yidles. Non. Xaṭi. U mačči ur qbilen ara, meɛna ur ẓriɣ ara d acu. Ur uminen ara belli ad d-truḥ tmeṭṭut weḥd-s. Akka kan, weḥd-i, ur tesɛiḍ anwa i d-iceggɛen, weḥd-i kan i d-ruḥeɣ, nekkini akked urgaz-iw d'ailleurs. Netta yettencouragin d'ailleurs tout le temps. Et voilà, quand même, c'est bien d'avoir ce qu'on appelle cette fameuse épaule droite de soutien. Toujours. Xas des fois, nettemsefham ɣef lḥaǧa, meɛna toujours à la fin, d netta i yesɛan lḥeqq, mačči d nekkini. Am akken neqqar nekkni dans les couples, ma ulac ciṭuḥ ifelfel, le couple-nni ileḥḥu ara. Ilaq ad yili. Ilaq. Ma kayen imitation. Qad kan, balkan. Ma txemmeɣ une imitation, neɣ txemmeɣ un sketch. Netta akk d amezwaru, qbel ad t-iwali. Mbeɛd syenna, ma yenna-yi-d ok, bac akken ad tt-id-publiyeɣ, atan, ok, sinon, xaṭer daɣen netta mačči amek i yettwali la vidéo-nni-inu. Yettwali nekkini, netta s tiṭ n urgaz i tt-yettwali. Nekkni la société-nneɣ kabyle, teẓriḍ amek, akka. Akka kan, ur ilaq ur sen-yettamen wacemma. Ah, mbeɛd mi d-yenna akka, c'est bon, akka, dɣa safi ad tt-id-xedmeɣ. Sinon, ur tt-id-xeddmeɣ ara. Est-ce que tecfiḍ-as i le sketch amezwaru i txedmeḍ? La première imitation. L'imitation tamezwarut i xedmeɣ d Ṣaleḥ Saɛdawi. Xaṭer ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ akk ccna aqdim, akk les, d'ailleurs qqaren-iyi-d kemmini d taqdimt. Di les commentaires, di, ḥemmleɣ akk les, Samir, mačči Samir, ḥemmleɣ ula d Samir Saɛdawi. Non, mais attention, mais, Ṣaleḥ Saɛdawi. Mais c'est un honneur que d'aimer Salah Saadawi, c'est un monstre, bah oui. A Zina, oui. Ḥemmleɣ-t xaṭer déjà netta ixeddem taḍsa. Oui. La ixeddem leɣna, lecna. Voilà, netta yezdekel-itent i snat. Après, xedmeɣ-d fellag. Truḥeḍ ɛṭit le monument. Fellag xaṭer-it plusieurs fois, mačči tikkelt, mačči merratayen, mačči xaṭer Fellag daɣen d netta akk swayes, netta d amezwaru yakk lli, netta d amezwaru d aneggaru pour moi, ixeddmen akka l'humour akka s teqbaylit. Yella wasmi tt-temmugreḍ? Jamais. Seyyaɣ acḥal n tikkal, nnan-iyi-d, ad kem-nawi ɣur-s, yezdeɣ da, ad yili di lmuḍeɛ lefyani, mais jamais. Neɣ abeɛḍ deg yiwwas ma yexdem une représentation, ad truḥeḍ ad tt-id-twaliḍ, ad terǧuḍ à la fin, yernu teẓriḍ, Fellag, c'est un type adorable. Iḥemmel ma yexdem une représentation, mi isellek, yettɣimi akked le public-is. Aṭas i yettɣimin, ad d-tas l'occasion, ruḥ xdem ayen ad twaliḍ. Aṭas i yi-d-yennan, am nessiwel, yak mi. Ur ttamen ara, ruḥ kan s yiman-im. S yiman-iw kan. Puisque neɛna aql-ikem txedmeḍ dans le, on va dire, dans l'humour, dans, isem-is, dans l'image des personnes, des acteurs, txedmeḍ weḥd-m. Donc, ça veut dire que txedmeḍ weḥd-m, bla ma terǧiḍ abeɛḍ akka ad kem-yawi. Ilaq ad ẓreɣ déjà anida yexdem. Oui, wagi c'est normal. Zemreɣ ad ruḥeɣ même s axxam-is, ad s-awiɣ taḥbult n tmellayin, ad ruḥeɣ ɣur-s. Allô, Fellag, azul fell-ak. D nekkini, Zina, Zina, tessneḍ ara. Asmi txedmeḍ les sketchs-agi imezwura, acu m-d-nnan, neɣ acu m-d-nnan lɣaci, mi kem-walan akken di les réseaux, découvren-d tameṭṭut akkagi? Ṣaḥ kan les imitations, aṭas i d-iregmen, aṭas ur nefhim ara d acu-t une imitation, d acu la critique, d acu, ɣur-neɣ xaṭer ṣaḥ kan, llan wigad ixeddmen la voix, meɛna le visage jamais la win i t-id-ixemmen. Mbeɛd nekkini ccɣel d tamezwarut ad d-ixedmen, ɣur-sen ccɣel d akka ttakiɣ. Nekkini mačči, nekk win ur ḥemmleɣ ara, ur t-id-xeddmeɣ ara. Ad xedmeɣ un gros am Fellag, neɣ am Ṣaleḥ Saɛdawi, Ayt Mangellat, Maɛtub, wigad-agi akk li xedmeɣ-ten-id. Ma yawa-yaɣ une famille, tpartaji la vidéo-nni-inu, am arraw n Ayt Mangellat, ferḥen imi d-xedmeɣ la vidéo-nni, partajin-tt, les Abranis, Ɛla Ɛemran. Wigad-agi akk li d imeqqranen. Ṣafi, mbeɛd, uɣalen lɣaci bdan ttaqbayen axeddim-nni xeddmeɣ. Meɛna mazal tura wigad-nni daɣen-nni, wigad-nni mazal-iten d imecṭaḥ, ur ɛad ssinen. Ma ad xedmeɣ une vidéo, akka, am Ṭawes Arḥam, par exemple, xedmeɣ-tt-id plusieurs fois. Mbeɛd ad d-truḥ, d tameṭṭut, tt-yawin yerna. Wali kan, wali. Tt-yawin. Tessawḍeḍ-d akk li Ṭawes Arḥam, tif-ikem di ṣṣifa. Akken d-qqarent. Akken d-qqarent, di les commentaires. Acḥal ay xeddmeɣ, ma ttkumpariɣ iman-iw ar tmeṭṭut-nni d-xedmeɣ, neɣ le personnage-nni. Nekk, d ṣṣifa-nni, ṣṣifa-nni-ines i ddmeɣ, xedmeɣ s le maquillage deg uqadum-iw. Kemmini txedmeḍ ce qu'on appelle de l'humour au second degré. Voilà. Nini fehment akken nniḍen. Akken nniḍen. Mais tura ça va. Ouais, dayen, tura qeblen-kem. Dayen, qeblen, dayen. Surtout tilawin, akken mi d, mačči d rregmat. D asmejger. Akka s-neqqar s teqbaylit, yak? D asmejger, d asmejger. Umbeɛd, s ttawil, s ttawil, u faqent belli mačči d tiyita i d-tekkateḍ d lɛibad-nni tḥemmleḍ-ten, ṣafi tebɣiḍ asen-nerr tajmilt. Tajmilt, ma akken nniḍen. Akken nniḍen, mačči kan tajmilt-agi nezmer ad tt-nerr, ẓriɣ, c'est une pièce de théâtre. Nezmer ad tt-nerr s taɣect, s tezlit. Daɣen nekkini xedmeɣ-d wagi tajmilt, nekkini t-id-ixemmen. Ẓriɣ amek ad s-nxemmem tura. Tura mi nesteɛfa cwiya akka, am akken neqqar nekkni s teqbaylit, ciṭuḥ-agi nhan n uɣrum, xaṭer d wagi d aɣrum-nneɣ. Mi s-nesteɛfa kan cwiya, ad d-nuɣal, xaṭer i d-tefkiḍ akka ciṭuḥ les exemples, mi txeddmeḍ akk les imitations-agi, am akken akka, am Ɛli Ɛemran, Ayt Mengellat, tout ça, akken aṭas i kem-yettraǧun. Ad k-d-ddmeɣ sin neɣ tlata n wigad i d-xedmeɣ weɛren-iyi. Wid i k-d-textareḍ, wid iweɛren. Xaṭer ma ad xedmeɣ ayen isehyen, ay d-iffeɣ iweɛer, ad t-id-xedmeɣ. Mais ma ad xedmeɣ ayen iweɛren, ay d-itteffeɣ isehyen, ad t-id-xedmeɣ. Ṣafi, la philosophie-agi, wissen win ara tt-ifehmen. Xaṭer ad xedmeɣ lɛebd simple. Simple, kan ad ddmeɣ, ad xedmeɣ beɛḍ kan akka, ɣaci akk normal. Ṣafi, ay d-iyi-iweɛer. Mais ma ad ddmeɣ akka win akka, Ẓriɣ. Une vedette. Voilà. Winna ad iyi-yeshel ad t-id-xedmeɣ. S le maquillage, s la perruque, s wannect-agi merra. Meɛna qbel ad xedmeɣ une imitation, ad ddmeɣ qbel la photo-ines. Ad muqleɣ la vidéo-ines pendant que 2 jours neɣ 3 jours. Umayen neɣ 3 yyam ad ttmuqleɣ la vidéo-ines, ama ad tt-id-ttɣenniɣ deg uxxam toute la journée. Ad muqleɣ acu i yesɛa deg uqadum-is, amek ara d-tiniḍ, lḥaǧa tisemxalafen ɣef ɣaci wiyaḍ. Soit ad yili yeɛyun-is myayent am Takfarinas. Yesɛa tanẓa dagi. Oui. Ṣafi, d annect-nni tisemxalafen ɣef yaba d wiyaḍ-nni. Ṣafi, ma ad xedmeɣ une imitation, wigad i yi-ttnezzihen, ad fiksin kan ɣef ccɣel-nni. Ṣafi, xas ur ttemcabiɣ ara i ɛebd-nni, meɛna mi fiksin kan ɣef le point-nni, ṣafi, ay d-afen ttemcabiɣ ɣur-s. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ, lweqt-agi, la pause, ayen neḍsa i sin nekkini yakk d Zina Zin, mačči d kra. Axaṭer tura, uqbel i d-tessawḍeḍ les imitations-agi, a Zina, j'ai envie de te poser une question simple, mais vraiment, d tin isehlen maḍi. Ouais. Est-ce que lɣaci qqaren-am-d taḍsa-inem tesseḥluy imuḍan? Aṭas. Aṭas i d-iqqaren akka-yi, ama wigad i yellan de l'hôpital, wigad i yellan heyken di sbiṭar, ama wigad i yellan deg yexxamen-nsen, xaṭer yiwet tikkelt décidiɣ ad ḥebseɣ. Xaṭer ɛyiɣ, mbeɛd décidiɣ ad ḥebseɣ, mbeɛd wigad akk i d-yerran i ukelli les réseaux-agi d wigad i iheyken. Ad qqaren a Zina di leɛnayt-im, s les vidéos-inem swayes, la vidéo-inem 1 minute, 2 minutes, 3 minutes, yes-sent swayes ad ntettu yehyak-nneɣ. Alors, s wannect-agi aṭas, akked wigad daɣen-nni, aṭas ma ad xedmeɣ un sketch, aṭas ad tettuciɣ lɛibad, nekkini ad ddmeɣ asuji, akka, am l'héritage, tmeṭṭut taqbaylit. Meskint. Voilà. Xedmeɣ-t-id meɛna s teḍsa. Ṣafi, ya bad yeɛǧeb-asen akk ccɣel-nni. Meɛna deg-s qseɣ ayen i ilaq ad qseɣ. Ṣafi, même tameṭṭut taqbaylit tesɛa les droits-ines, ad tawi s lḥeqq n baba-s. Mbeɛd, atmaten-nnes ad as-qqaren, wellah ma tewwim tettuya deg uxxam-nni di tferkiwin. Akka i ttmeslayen i warrac yernu. Ṣafi, s wannect-agi, meɛni timɣarin. Ma d-xedmeɣ un sketch ɣef tesyit, yir tesyit. Ay, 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 zan si tanna, ay, yelli-k mi ḥaza, Ṛebbi, wellah, ad tt-tkemzeḍ akken kan i bɣiɣ. Meɛni le contraire, tisyit, ma ad d-kkateɣ di temɣart. A Zina, wellah, tamɣart-iw, ad s-tiniḍ akka swaswa i texdem. Akka, exactement. Akken i tt-id-tenna. Qqaren-iyi-d daɣen neǧǧa deg uxxam-nneɣ i tzedɣeḍ. Ṣafi, annect-agi swayes, d'ailleurs, ad sen-iniɣ tanemmirt i nsen i merra, wigad ay yettabaɛen ama di Facebook, ama di TikTok. Daɣen ldiɣ tura la chaîne YouTube. Ah, c'est bien. Ad xedmeɣ daɣen dinna. Xaṭer llan wigad ur nesɛi ara TikTok, ur sɛin ara Facebook, sɛan kan, ttmuqulen kan YouTube. D'ailleurs, asmi ldiɣ la page n Facebook, ldiɣ-tt xaṭer anta yessetma ur sɛint ara TikTok. Ur sɛint ara TikTok, ur sɛint ara amek ad t-sxedment, ur ssinent. Ṣafi, ma t-id-imaggar wabɛaḍ, ad as-inin waya Zina-nwen di TikTok, xdem-d akka, xdem-d akka. Dɣa atan ad xedmeɣ la page Facebook akked la page YouTube, dɣa syin xedmeɣ-tent-id. Ah, voilà. Tuɣeḍ awal-nsent. Uɣeɣ awal-nsent, dɣa timɣarin akk n taddart, timɣarin akk n tuddar, akk lliɣ. Ma ruḥeɣ akka ar tmurt, ad tent-id-mmagreɣ. Iḥeqqa di tmurt, mi tettruḥuḍ uxxam-nwen, tzureḍ kan ahan tudrin merra. Nekk walaɣ kan asmi tzureḍ Cacnaq. Anwa? Ah, Cacnaq. Cacnaq, tzureḍ-t-id a Zina. Ah, meɛni dinna. Nekk ad sen-ttqessiṛ. Ah, ẓran ad faqen gar ttqessiṛ. Mačči en général, ah. Wigad-nni kan cwiya kan msakit d imecṭaḥ. La ɣaleb. Ruḥen as-qeṣṣren. A sidi Cacnaq, ass-agi nẓur-ik-id. Ɛeddan, ẓur-d imqam, zzyara, Ṛebbi sebḥanu. Acu taki? Ah, ya Ṛebbi. Qqij, je suis à l'aise, ah, heddeṛ am akken, walaɣ-kem, Ccɣel walaɣ-kem normal. Ih. Zdat la statue n Cacnaq. Ruḥeɣ Tizi Wezzu, magani, dinna ḥebni yis-i, s At Yanni. Ha, s At Yanni daɣen, ma akken xedmen daɣen tameɣra n lfeṭṭa. Oui. Ruḥeɣ ɣer dinna, Amecras, tiberquqin n Dunaɛqim, ad slimeɣ akk fell-asen, ar dinna i zewǧeɣ. Voilà, bien. Amecras, dinna qwant tyiwa. Ẓureɣ-d akk tiyiwa-nni-nsen. Xaṭer aṭas iɣriben i yellan dagi. Ur zmiren ad ruḥen ar tmurt, neɣ ur stufan ara. Qqaren-aneɣ-d, mi d-wayen di tmurt, izi nruḥ, ataya n Byaṭaf, ataya ugellid, tiyiwa-nni akk n Umecras. Dinna ferḥen daɣen aṭas, aṭas i yis-i. Daɣen At Bubaddu, d tamurt-iw, taddart-iw teɛmer. Taddart-im tettabaɛ-ikem akk? Ah, akk lliɣ. Ikul. Iqbayliyen akk llan de toute façon. Zemreɣ ad m-d-iniɣ, seg mi d-leḥqeḍ, ad twaliɣ tilifun-iw yeččur d les messages. Anta tagi d-isuneɣ ɣur-i ziɣen? Annaɣ a Muḥend, xaṭer teẓriḍ belli d la star-agi d-tewwiḍ. Atan iban-iyi-d ṣṣeḥ. Tikkelt-agi iban-iyi-d ṣṣeḥ belli d la star i d-yusan ɣur-i. Aya, aya. La, ma d la star. La star kan, Leqbayel kan taḥt. Ẓriɣ belli kas txedmeḍ, ma akka d-tenniḍ, Zina, les imitations. Tenniḍ-d tḥemmleḍ ad txedmeḍ win am d-isin iwɛer cwiya, neɣ même s waṭas. Aya, xdem-id yiwen i textareḍ, ad nebdu s-yes. Aya. Anwa-t? Iwɛer aṭas mliḥ, mliḥ, meɛna ḥemmleɣ-t. Yerna ḥaya netta ur sexdimeɣ ara la perruque. Mi d-xedmeɣ le visage-ines. Ah, tettuḍ la perruque? Ah, xaṭer ur ḥwaǧeɣ ara, xaṭer d acebbub ur yesɛi aṭas ucebbub am nekkini. Ah, kemmini, ça va quand même, ddeqs. Netta i yesɛan waqi aṭas kter-iw, les Abranis, Karim. Karim, mais oui, ad yekk Rebbi s lxir, oui. Netta akked Ɛli Ɛemran akked Zeddak Mulud. Tlata-agi, ur sxedmeɣ ara la perruque. Zeddak Mulud xedmeɣ kan akka cabaɣ-t yakk lliɣ. Winna d Ɛli Ɛemran sxencuɣ akk iman-iw. Ma yella les Abranis, mačči banan s ttṣat akk akka-yi. Ah, voilà. Hemma, ad nḥeqreḍ, hemma. Ttwaxir mi ara nɛeddi, hemma. Taɣect-agi ḥemmleɣ aṭas, aṭas. Ah, tagi les Abranis tettwassen s waṭas. Ah, oui. Tagi akk ḥemmleɣ aṭas. I Ɛli Ɛemran, acu textareḍ? Ɛli Ɛemran, xedmeɣ-d snat tezlatin-ines. Tinna, xaṭer mačči ines daɣen, la taɣect-nni d awed i s-yawed, Tabalizt. Tabalizt n Ḥsis. Xedmeɣ-d daɣen, xedmeɣ-t-id winna. Xaṭer aṭas ay d-iqqaren, mačči d, nekkini ẓriɣ, mačči d Ɛli Ɛemran i tt-iɣennan d amezwaru, mais d isem-is, Ḥsisen. Ḥsisen. Xedmeɣ-t-id daɣen netta, c'était un carton. Aṭas ur t-nessin ara, aṭas ur neẓri ara amek i, le visage-ines, amek i yexdem et tout. Xedmeɣ-t-id xas noir et blanc, meɛna aṭas ay d-iqqaren ur t-nessin ara. Ah, finalement, mačči d Ɛli Ɛemran i yettɣennin taɣect-agi. Zeɛma, daɣen yiwet n taɣect daɣen, ɣennan-tt, isem-is le groupe-nni, am zik. Oui. Ay Babur. Oui. Mačči d nitni i tt-iɣennan. Mbeɛd xedmeɣ-d, isem-is, waqila, alors, le Babur, c'est, zeɛma Sadeq Abjawi, Sadeq Abjawi, voilà. Xedmeɣ-t-id tinna, aṭas i d-innan, mačči, Nǧayi, kulli d am zik tt-id-iɣennan, mačči, neɣ si. Aṭas n wigad ur nessin ara, am Ayt Ǧudi, xedmeɣ-t-id seld iḍelli. Mbeɛd, aṭas i d-iqqaren, saḥit a Zina, tesmektaḍ-aneɣ-d s les années d'or, la chaîne 2. Xedmeɣ-d Mǧahed Ḥamid daɣen, nnan-iyi-d daɣen, Mǧahed Ḥamid, ouais. Voilà. S teɣzi n leɛmer-is, ncallah. S teɣzi n leɛmer akk wigad-agi, akk les mara, les anciens-agi-nneɣ, akk wigad i yemmuten, ad ten-yerḥem Ṛebbi. Bɣiɣ ad kem-d-iniɣ, ttwaliɣ inaẓuren-agi, terriḍ-asen-d tudert nniḍen. Imagine tura kan tura Ḥsisen yemmut en 60, 1960. Lukan ur tt-id-tebdireḍ ara kemmini di les sketchs, ulac win ara t-id-ibedren. Tenna-yi-d, tceggeɛ-yi-d un message, yelli-s n mmi-s. Yelli-s n mmi-s, tenna-yi-d jeddi. Tenna-yi-d tanemmirt a Zina, teskecmeḍ-as-d aṭas n lferḥ i yemma, imi amzun twaya baba-s. Ṣafi ma yi-d-yini wabeɛḍ akka-yi, ṣafi acu, Twalaḍ d acu d-tewwiḍ kemmini, ciṭuḥ taḍsa, tekkseḍ lḥeqq ɣef wulawen. Imeslayen-agi, walin i ur kan wwḍen. Atayen. Ça fait que, ihi, c'est une question am tpoziɣ tura. Akka, amek am tt-id-iniɣ? Est-ce que kemmini uqbel ad txedmeḍ un sketch, teqqareḍ-as, ilaq ayen ad d-yeffɣen deg imi-w, ilaq ad iḥaz ulawen merra, mais ad iḥaz ulawen si lxir. Ah, obligé. Neɛm, ulac talik ma yella ad xedmeɣ kan akka i ttxemmim. Xaṭer netta ilaq ad aɣeɣ amkan-iw deg umkan n win akken ad xedmeɣ, ad ẓreɣ amek ara tili la réaction-ines. Mbeɛd ma yella ad t-waliɣ ifreḥ. Safi, ayen akken i xedmeɣ akken, safi yelha. Safi ma waliɣ yeɛbed-nni, partager daɣen, acu akken i d-xedmeɣ daɣen, safi teɛǧeb-as. Daɣen llan daɣen inaẓuren daɣen wiyaḍ. Ṣaḥ kan aya ma i sen-ḍeyybeɣ bac ad ten-id-xedmeɣ. Xaṭer ẓriɣ amek, Oui, tesɛiḍ lḥeqq. Llan kra, yaqa yamma, llan kra ay d-inin, wagi mačči akk yamma, pour nous, c'est un honneur ma ad aɣ-d-txedmeḍ une imitation. Llan daɣen imecṭaḥ-agi d-yettnekkaren akka, ad ten-id-xedmeɣ bac akken ad ten-encouragiɣ ad kemmlen. Meɛna mačči wigad-nni kan, zedakar-nni kan akka. Ay d-ceggɛen une chanson s yeɛqbet les paroles, ma yehant. Illa yiwen n zik-nni, zemreɣ ad m-d-iniɣ, yewɛer s waṭas, xaṭer déjà netta s iman-is ur d-yettban ara. Ad m-t-id-iniɣ, balak i d-tiniḍ tesɛiḍ lḥeqq a Muḥ. Wagi d Si Muḥ. Tura Si Muḥ iban-d. Ẓriɣ d mmi-s amek i yexdem. Safi yewɛer ad t-id-xedmeɣ. Ẓriɣ belli yesɛa tamart. Yesɛa tamart. D taberkant. Yesɛa icebbuben akkagi. Exact. Heggaɣ-d ad t-id-xedmeɣ. Meɛna cfiɣ d acu akken i d-iyi-ṭṭfen akkenni bac akken, xaṭer anta daɣen nekkini tura ur zmireɣ ad xedmeɣ yabd, sxaṣeɣ i ḥaǧa. Ouais. Parce que c'est un personnage tellement discret, c'est pas évident, Zina. Ah oui, mačči kan, Ça fait wagi ɣur-m aṭas n wagguren bac ad t-id-xedmeɣ. Daɣen illa daɣen netta, illa Lani Rabaḥ. Ad t-id-xedmeɣ. Lani Rabaḥ daɣen, llan kra weɛren-iyi, sya ad ten-id-xedmeɣ. Ur tt-id-publiyeɣ ara la vidéo, xaṭer anta ẓriɣ ur tt-id-xdimeɣ ara. Yiwen d Samir Saɛdawi, wkiɣ-ak Ṛebbi. Atan tegra-s d imesliyen n la caméra, aya. Akka Samir Saɛdawi. Ad s-yagga akka d akessar akka yeshel. Ɛef dda n ccemma tɛedda. Tzeɛf-iyi a Sami, neɣ ak-d-iniɣ akka di la vidéo. Mais syagi akka d asawen akka ya aqerruy-is, zemreɣ ad t-id-xedmeɣ. Netta akked Murad Garbes. Ah oui. D sin-agi, sya ɣer dduf neɣ ma ṭṭɛuf ad ten-id-xedmeɣ, xas le maquillage yekfa-yi seg-sen. Voilà, vous voyez, on est en train de passer un moment phénoménal ici à Beur FM. Tettwaliḍ a Zina, qrib ad tfak nnuba-agi, tɛedda-d s tazzla, neḍsa, nefreḥ, tekkseḍ-aɣ lxiq. Beṣṣeḥ, teẓriḍ belli llan lɛibad qesḥen bezzaf. Ul-nsen yeqseḥ, aqerru-nsen d ablaḍ. Safi ma d-tiniḍ kra imeslayen, ad ruḥeɣ au clavier, ur tessineḍ ur kem-yessin, ad commencer les critiques. Amek i tettḥussuḍ kemmini i wannect-agi, a Zina? Le début-nni kan ṣaḥ kan, yetttuci ḥay. Mbeɛd ma ruḥeɣ ɣer le profil n lɛebd-nni ad muqleɣ, ad t-afeɣ, c'est un faux profil. Ouais. Dɣa yettpartaji des trucs, ḥwayeǧ akk ur nlaq, ttarraɣ-asen-d les commentaires. Ṣaḥ kan ttarraɣ-asen. Ay d-heggmen ad ttarraɣ. Yuɣal, mačči s rregmat, xaṭi. Intelligemment. Ah, voilà, mačči s rregmat. Yuɣal argaz-iw ay d-iqqar, mačči ḥaya netta d'ailleurs, ay d-iqqar, ayɣer ur tettrepondiḍ i wigad am d-iqqaren ayen yelhan? Ah, voilà. Ayɣer tettarraḍ i wigad ad kem-id-ireggmen, wigad-nni zappiten, terraḍ i wigad ad kem-isayen d asawen, ad kem-ittunkurajin, am d-iqqaren kemmel, ṣaḥit a Zina, tesferḥeḍ-aneɣ. Kemmini ad truḥeḍ kan, 1% ad d-ittruḥun les commentaires am d-inin, a tamɣart. Yeɛni, nekkini d tamɣart a Muḥa. Ah, wa. D tilemẓit, am d-iqqaren tamɣart. Ça va que. Ur tesɛiḍ aywa, testufaḍ. Ruḥ ad telhiḍ d uxxam-im. Am tili kan, ruḥ kan seg wass-ik s urgaz-im. Atayen, wagi. Lhedra, wama d urgaz-im. Atlah les commentaires, mais tella, llan wiyaḍ i d-xedmen les commentaires ack-iten. Tella yiwet di Facebook, ad tt-slimeɣ aṭas, aṭas fell-as. Isem-is la Plume Sage. Plume Sage. Jbaya-d Rebbi kan ad txeddem, c'est une écrivaine. Ẓriɣ, mais i d-tettaǧǧa les commentaires. Cef, zeddigen. Mačči kan zeddigen, c'est, ẓriɣ ansa d-tekk yehḍren, isem-is ad tekcem asuyi, yiwen akkenni, meɛna irkelli. Illa daɣen yiwen isem-is Yasin, Yasin daɣen, segmi bdiɣ Facebook daɣen, ay d-yettaǧǧa les commentaires yelhan, ay d-yettencouragi. Wigad akkelli di Facebook, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. I wigad ay yettencouragin, i wigad ay d-yettaǧǧan les commentaires yelhan, i wigad ay yettpartajin aṭas, aṭas daɣen, apartaji yelha daɣen, bac akken ad tleḥḥu la vidéo, c'est normal, din yellan. Wigad akk ad sen-iniɣ akk tanemmirt-nwen i merra. Wigad akk i yi-ḥemmlen akk, ama di Facebook, ama di TikTok, tanemmirt-nwen akk i merra. Tura atan ad tettheggiḍ iman-im, tkumaṣaḍ tettiliḍ s ttawil, s ttawil. Tura ad tettheggiḍ iman-im i wakken ad tkecmeḍ di la scène. Tkumaṣaḍ si les réseaux, tura ad truḥeḍ ɣer la scène. Am akka i d-nniɣ, tettraǧuḍ le mois d'avril. Est-ce que akka tura, di tmurt, puisque di tmurt tettwassneḍ s waṭas, yella un responsable i m-d-yennan, a Zina, aseggas-agi ad nexdem des grands galas, des festivals, ad tettekkiḍ di la programmation. Est-ce que usan-d ɣur-m neɣ mazal? Neɣ nnan-am-d, am d-nsiwel? Ṣaḥ kan di tmurt, sɛid d acu. Xir kan. Yeɛni tura ṣṣeḥ ad t-id-nini, Muḥend. Oui, ini-d ṣṣeḥ. Yeɛni tura daɣen di tmurt, uyac akka lḥaǧa, uyac l'humour, uyac. Aya yeɣna. Ma xedmen un gala akka, ama de la maison de la culture, ama jamais si xedmen un truc akka, l'humour, taḍsa. Nekkini xemmemeɣ akked yiman-iw weḥd-i. Nniɣ-as, meɛna wagi, c'est juste targit. Ayɣer ula d nekkini, neɣ akked wayeḍ, akked wayeḍ, ur nxeddem ara am Jamel Debbouze. Marrakech de rire, ad s-nsemmi Tizi Ouzou de rire. Ah ouais? La tufiḍ. Am les nuits de Tigzirt. I yeɣna akked ccḍeḥ. Ayɣer ur nxeddem ara les nuits de Tizi Ouzou? Wigad deg xaṭer llan aṭas di TikTok daɣen, wigad ay yesseḍsayen. Aṭas i yellan, mačči yiwen, mačči sin, ad xedmen des petits sketchs, ad xedmen, ẓriɣ ara, akka, leḥwayeǧ akka yesseḍsayen. Ayɣer ad d-nejmeɛ akk, ad nexdem ula d nekkni akkenni. Oui, le festival du rire. Voilà. Oui, ça. Taḍsa d unecraḥ. Mebla ccḍeḥ. Mebla ccḍeḥ. Deg-s annuẓ, deg-s lxiq. Atayen. Mbeɛd dagi, ɛeddaɣ-d yiwet tikkelt di Massi. Xedmeɣ-d une imitation n Massa Bouchafa, sur scène. Ɛeddaɣ-d di Poissy, c'était à Poissy. Non, mačči di Poissy. Xedmeɣ-d Massi, un chanteur. Oui. Mačči Massi, Samy. Samy. Samy, un chanteur, c'était le 3 mars, parce que c'est, c'était, yeɛni, sufɣeɣ-t-id akken ilaq lḥal. Akken ilaq lḥal, sur scène et tout. Mbeɛd tura, ncallah, daɣen aṭas i d-propose le 31 décembre-agi. Meɛna, ṣaḥ kan, aṭas, Allah ibarek. Wala amek ad tebḍeḍ iman-im ɣef 10? Atayen. Ukan imqaraben akk akka, ad ruḥeɣ ad xedmeɣ un petit sketch da, wa yedda, wa yedda, wa yedda, dagi, mais akka, zemreɣ, ṣaḥ. Ṣaḥ, tura wa yecreq, wa iɣerreb, c'est ça? 95, 93, 78, 79. Ça fait, uya s la vie, tessawaḍeḍ ad txedmeḍ akk lliɣ. Eh ben, teẓriḍ ayɣer swayes yelha l'humour. Dagi, am tt-id-ḥkuɣ, a Zina, yiwet tikkelt lliɣ di tmurt. Dihin deg Uṣfun. Leḥḥuɣ kan deg ubrid, ẓriɣ d tamurt inaẓuren, Aṣfun, wala kan, wayeḍ am d-ini Aṣfun. Leḥḥuɣ kan deg ubrid, walaɣ un personnage, ɛeqleɣ-t, nniɣ-as d netta, neɣ mačči d netta. Awa, nniɣ-as ilaq ad s-iniɣ axir, ad walaɣ acu ay d-yini. Ɛeddaɣ kan rrif-is, nniɣ-as axir ad d-aseɣ. Ini-ak axir. Anwa-t? D Saɛid Ḥilmi. Imagine, walaɣ-t, ḍsiɣ. Chapeau blanc, moustache blanche, costume blanc, espadrille blanche, aǧernan, tabaguette. Ileḥḥu deg ubrid simple, walaɣ-t akkenni. D'abord, j'ai été épaté par le personnage. Après, j'ai rigolé. Non, c'est lui. Ad twaliḍ, ad teḍseḍ. Donc, il dégage quelque chose. Tu vois, am tura kemmini, win akken i d-iwalin, tu commences à, voilà, tu commences à dégager quelque chose. Et arak-nni, gima la tmid lḥeqḍer dagi ɣur-i, à aucun moment i walaɣ deg udem-im leḥzen. Ya. Taḍsa i yelhan, neɣ d yeḥzen, xaṭer yeshel ad ɣur ḥezneɣ. Xaṭi, kif txedmem ara deg tura. Non, non, mačči dqiqa tineggura i nettara kan akka, ala. Voilà. I tura, puisque commence tura les imitations-agi, acu tettheggiḍ i sya ar zdat, pas en termes de scène, mais en termes de travail, sur les imitations, sur ces sketchs. Ay, yettṛaǧu yiwen uxeddim. Ah ouais. Allah, xedmeɣ-d une publication di Facebook. Nniɣ-asen i les joueurs n JSK, ma trebḥem, ad ken-id-xedmeɣ i 11 deg yiwet la vidéo. Ayhu. Nniɣ-d acu ad iyi-frun akk. Ilaq ad d-awiɣ l'arrêt maladie. Ẓriɣ. Ad ken-id-xedmeɣ i 11. Am d-nini, ilaq ad tt-id-txedmeḍ di lestad-agi ajdid, Ayt Ḥmed. Ah, c'est un défi. Rebḥen, nekk ad ten-id-xedmeɣ. Je suis obligée. Est-ce que tkumaṣaḍ déjà tettheggiḍ iman-im, neɣ? Kumaṣaɣ, ddmeɣ-d akk les photos-nsen. Ouais. Yiwen, meɛna wigad i ileɛben kan iḍelli, hein. C'était hier, ouais. Wigad i irebḥen, send iḍelli, send iḍelli. Ouais. Oui, le groupe-nni i irebḥen, beɛd wigad-nni akk i yellan di la touche et tout, ad ten-id-xedmeɣ. Ay, axaṭer di la touche. Llan wigad i yellan di la touche. Et l'entraîneur-nni. Xedmeɣ-t-id. Awa, terwi. On te dit à l'avance, terwi lḥala. Xedmeɣ-t-id déjà netta. Xedmeɣ-t-id. Ben Chixa, voilà. Ben Chixa, voilà. Akk daɣen les sketchs. Tura ad ttheggaɣ ad xedmeɣ une petite série akka-ya, i Remḍan-agi, ncallah. Ça, c'est une bonne nouvelle. Voilà, xaṭer netta seg wass-a i d-xedmeɣ-d, netta d nettat. Mbeɛd, aṭas ay yettraǧun, kul tameddit ɣef 8 ad ṛǧun. Ay d-qqaren ad nettraǧu. Ttun jerban-aya. Zina, Zina, wa yettraǧu ya la chaîne-agi n la télé. Safi tani, la surprise. Axaṭer tmennaɣ ad d-isem-is la série-nni. Xaṭi, ouais, ouais. Safi tikkelt-agi t-id-xedmeɣ bien. Ad s-heggiɣ akken iwata lḥal. Mkul tameddit ad ṛǧun ɣef 8. Uqbel taruẓi n lmeɣreb neɣ après? Après, ama tqehwan, bien, win ikeyyfen ad ikeyyef, win icummen ad icum, tin ad ččen zna bien, akk lliɣ. Ad ɛeddin zina, zin. Ad tt-id-xedmeɣ aussi di YouTube, bac akken da ad zemren ad sen-tehnu di la télé, mačči kan deg portable. Bṣaḥ, ur tettu ara, Zina, ɣur-m 30 yum, 30 jours. Ur d-xeddmeɣ ara 30. D'accord. Ad ssebt, ssebt. Donc, tu fais, voilà. Xeddmeɣ ara. Tu fais cinq, balak ad txedmeḍ rediffusion, ala? Voilà, akken. Voilà. Umbeɛd, sina, mkul épisode, acḥal n dqiqa s-tmuddeḍ à peu près? Ça dépend acu sujet ad xedmeɣ, xaṭer netta tura illa yiwen n usujet xedmeɣ deg-s rebɛa les épisodes. D'accord. Yiwen n usujet xedmeɣ deg-s xemsa. Am asujet-nni l'héritage, oui, xedmeɣ deg-s tlata, mazal wis rebɛa. D'accord. Ad t-id-xedmeɣ. Daɛni xedmeɣ-d daɛni yiwet akken tagi d l'histoire, vraiment teḍra-d, ur d-qqareɣ ara d anwa i d-yennan l'histoire-agi. Meɛna acu, amek i iḍerru gar tesyit akked temɣart-is, amek i as-txeddem i yelli-s. Meɛna tasyit-is ur tt-tḥemmel ara, teḥqer-itt, yelli-s, tḥemmel ad truḥ ɣur-s, yelli-s tḥemmel, meɛna nettat ur tḥemmel ara tasyit-is ad truḥ ar yemma-s ad tt-tẓer. Safi ruḥeɣ seg yiwet l'épisode, i ɣaci i d-ṭṭayaben. Rnu-yaneɣ-d l'épisode, rnu-yaneɣ-d tayeḍ. Wwḍeɣ armi d neuf épisodes. Af teslit akked temɣart. Af teslit akked temɣart, tislit, mbeɛd taɛuqt s axxam-nsen, mbeɛd argaz-nni adentiste-nni meskin, xaṭer txemmeɛ-it-id d adentiste. Aɛqi, Arezqi. A wi yeḥkan. Eh ben, ẓriḍ, a Zina, atan newweḍ-d taggara n nnuba-agi. Am d-iniɣ ṣṣeḥ, ssaɛa tɛedda-d am waman, ccɣel akken tewwet-d akka seg yigenni, teḥbes ɣef tikkelt, ula kemmel tɛedda-d, ssaɛa-nni tɛedda-d s tazzla. D ṣṣeḥ. Neḍsa-d, nefṛeḥ, nekkes lxiq. Je vous rappelle que cette émission, vous allez la retrouver sur YouTube dans quelques temps. Bien entendu, le temps que mon ami et collègue Nabil fasse le montage, vous allez retrouver cette émission Zina Zine sur la chaîne YouTube de Beur FM, je le précise. Et puis, am d-iniɣ akken, acu msarameɣ siwa lxir ar zdat. Ncallah. Voilà. C'était donc Zina Zine, l'invitée de ce Awal Tamazɣa à 14h, 15h. On a fait de l'humour. Et quel plaisir, je sais qu'elle prépare tellement de choses pour 2025. Ma kini on t-id-nenna, mačči d les épisodes i ixuṣṣen, axaṭer nekkni tmurt, mi tfetḥeḍ ṭṭaq, ɣur-k déjà l'épisode. Ah, tayen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ i ḥaǧa daɣen, Ḥmed, yiwen n usujet ɣef Alzheimer. Xaṭer yemma tehlek Alzheimer. Safi, xemmeɣ-d, safi tuca-yi mliḥ, mliḥ wannect-nni. Mbeɛd mi d-xemmeɣ la vidéo, ufiɣ aṭas i yenṭerren si lehlak-agi. Ad sen-iniɣ, ncallah, ḥellu, ẓriɣ belli ur ḥellun ara. Oui, bien sûr, oui, neẓra. Meɛna ad sen-isexfef kan Ṛebbi lehlak-agi. Ad ifk ṣṣber i twacult-agi, mačči kan ad thellan deg imawiyen i yesɛan l'Alzheimer-agi, dagi kan zemreɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt i Zina, merci, et puis,